Usted, por ejemplo, ¿Yo qué? te la hace de villano, ¿no? Sí. Pues le queda, porque a primera vista cae este gordo. ¿Todo listo? ¡Se va a tomar! ¡Cámara! Corre. ¡Acción! ¿Y esas changuitas quiénes son? Es la reina María Antonieta y la marquesita de Dijon. Esa marquesina como que quiere su marquesote. Ay. Uy, se me hace que ese director anda medio despistado. ¿Qué es lo que hace usted aquí? Pues aquí dándole luz a la revolución. ¿Y quién le dijo que tira grasa en este lugar? Pues su asistente, señor. Sí, pues me echaron a perder la escena. ¿Ya lo oyó? ¿Por qué no cambia usted de asistente? Este no da una. Fuera de aquí. ¿Le hablan, joven? ¡Le estoy hablando a usted! Oiga, ¿se me puedo quitar la peluca? Porque de plano me da mucha comezón, se me hace que tiene caspa. Puede quitárselo todo. No, tampoco inmoralidades, no, ¿verdad? Si se va a notar en la escena que estaba yo, que hora después de que usted ya me corrió, no estoy y le brinca la película, conste que no es culpa mía. ¿Quiere tener la bondad de largarse? No, en esa forma así de mejores películas me han corrido. Prepárate que sigo contigo. Se repite la escena. Sí, señor. ¡Todos a sus lugares! Corrieron, ¿verdad? Envidias. Apenas lo ven uno con la ropa puesta que acusa cierta personalidad, luego tratan de eliminarlo. Usted sabe lo que es el ambiente de cine. Si quieres, desde allá arriba puedes verlo todo muy bien. Juega. Ahora usted que le faltan pelos. ¡Silencio! ¡Silencio! ¡Cámara! ¡Acción!